Dameni debata na sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramoti aka ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Horian itu hatta dengan saha persiaun di bagasan guar di Tuhan Yesus Kristus. Hatan itu hatta di minggu ujung tahun parkuriau mamilang guar ni dongata nong parjulo marujungul sian Evangelium Matius bidu 25 ayat 31 sahatu ayat 46 ujah madihita yaitu utama. Alai dung ro sogot anak ni jolmai marhasangapon rap dohot saluhut suru-suruan hudulan nama disi habangsa hasangaponi dungi marluhut ma tujuluna nasabangsa jadi sirangon nama nasida songo pinahen ni parmahan nama nirang biru-biru boru-boru sian biru-biru tunggal. Jadi pajong-jongon nama boru-boru itu siamun alai anggo tunggali tuhabirang dungi dohonon nirajaima tuaka nadi siamun Roma hamu akana pinasupasunidama tian hamuma harajauni na pinature di hamu sian hau ojak ni tanoon ay namale doaw dilehok kamu au mangan nama uas doaw dilehok kamu doaw minum naburo doaw gabe dijakon hamu doaw namar sakok bulung doaw jadi diparulusi hamu doaw nahat citat doaw jala ditikir hamu doa natar hurung doau jadi rohamu madu doau dungi dohonon ni akapar tigorima mangalusi Tuhan nadigan huidahami ho male gabe hulehon hami ho mangan manang mauas gabe hulehon hami ho minum nadigan huidahami ho naburo gabe hujakon hami ho manang marsakko bulung gabe huparulusi hami ho nadigan huidahami ho marsahit manang tarhurung gabe hudulo hami ho dungi alusan nirajai manasida situtudo nahudokot tuhamu nasa nabinahemuna tusada sian anggikku akkana metmeton natuau doi dibahen hamu dungi dohonon nama tuaka nadihabirangna lau mahamu siat jolokon hamu akkana binuraan tuapi sisa liling-liling na pinature disibolisi dohot diakka suru-suruan ay namale doau dang dilehok kamu au mangan nama uas doau dang dilehok kamu au minum na buro doau dang dijakon hamua na marsakok bulung doau dang diparulosi hamua na marsahit doau na tarhurung doau idang didulo hamua dungi dohonon nasida ma mangalusi ibana Tuhan nadigan huidahami ho male manang mauas manang naburo manang namarsakko bulung manang marsahit manang tarhurung sohu pature-ture hami ho dungi dohonon nama mangalusi nasida situtudo nahudokot Tuhamu dinaso niatoamuna sahalak sian akkana metmeton sadok audo naso niatoamuna disi
Dungi lau manasida tuna bernit saliling-lilingna. Alayang go partigori tu hanguluan saliling-lilingna. Ima sahat nito. Hamu hurian itu hatta on ma taon parhuriaun nataguari ujung tahun parhuriaun manang mamilang goarni ruas ni huria naung parjolo marjumul minggu naro taguari ma tau baru parhuriaun manang advent na parjolo pagalakon ni huria ma sada lilin di hari mingguan. Molo tapatu pape acara khusus songon nang nakaning udang na mangarukari sidang ngolok kita di sini. Alai hatalatin na tarbarita madok memento mori. Ingot ari hamamate. Dangarok kita na manotong biso. Tunglaus buhape tabain dangarok kita manotong biso. Di Mesir, raja-raja di Mesir diuji nasida do laho manggulut rohani dewa dewi asa hidup abadi nasida rohana pola do digana nasida godang akka gana-ganan sahat tumummi dohot na maragam asa hidup abadi nasida alai tongdo dang abadi holan parningotat do sudine alani hatalatin maddok memento mori ingot ari hamamatem hamo kadongan boasa ikon ingoton ari hamamateniba bahatan jolmai ari hatutubuna do diingot hera mabiar do mamereng tujulu jonok parsilang harumanaringoti pondok rangon satabi naru manaringoti namate satabi jabun satabi borngin ima ala sokkal ala jorbut ni hamatiani polado marsatabi hajol mauni alai boasa ikon ingoton hamu hurian itu hatta adong na sentral di hakaristenoni. Haduan rodo Tuhan Yesus padua halihon. Harorona dina padua holi tikilas niro hadoi dia kena persea. Alai laus panguhumat doi dia kena so persea. Las niro hado haroroni Tuhan Yesus padua halihon dia kena persea. Alai panguhuman hamatean namanotong doi tuakana soporsia bidok Tuhan Yesus nakaning sirangon nama disi biru-biru boru-boru sian biru-biru tunggal adok kalak mangatusi sugut nahola boru-boru do tusurgoi ala didok disiamunna boru-boru di siamunna biru-biru tunggal tuhap birangna dang songoni amanami inanami pangatusan ni dang nagabi boru-boru sudah tu siamun tu surgo biru-biru tunggal tuhap birang gabe tu naroko alai na pasti pabuaonna adong do panguhuma sugut diari haroro ni Tuhan Yesus napa dua halihon bukaon nama disi buku pustahai panuratan ni goar niakan abadia jahaon nama disi goar niakan aporsea sada-sada uhumon nama disi ganut songon na niulana alani hita na mangulu do penuaing tatakasi maparulauta. Mari kita renungkan perbuatan kita, pekerjaan kita, pelayanan kita.
Karena setiap orang Kristen akan dihukum juga melalui perbuatannya, apakah sesuai dengan iman percayanya atau tidak. Jala perbuatan nabuha, pabahenan nabuha, pekerjaan yang bagaimana diukurkan kepada kita. Standar ni pabahenan nabuha do ukuran ni halak na malua, dohok na kona uhum. Hurian itu hatta suku-suku doi. Molotung petu surgo hita, molotung petu naroko deba julmai, alayahado ukuranna, ahado timbanganna, ahado patronna, asaboy didok tu surgo manang tu naroko deba julmai. Takas do dipabuat Tuhan Yesus rahasiana. Tiki maleau di lehoko doang mangan. Tiki tarhurung au di dulohodo. Tiki marsai mara au telanjang di baju-baju ihoda. Hurian itu hatta. Ukuran bagi orang percaya, bagi jemaat Tuhan adalah sepanjang mana kita berdiakoni. Olah ni dia do hita peduli tu halak nasing. Manang hola peduli tu dirita do hita. Panggilan kepada gereja, panggilan kepada jemaat Tuhan adalah untuk peduli kepada orang lain. Alai adong do deba julmai mangalusi. Bohado au peduli tu halak, sedangkan tu diriku sendiri pe maul do pe au peduli. Hurian itu hatta. Jolo adong majolo diau asa parduli au. Jolo marbaju-baju dua tulu majolo au asa parduli au. Asa dong bagi honokku. Panggilan berdiakoni, panggilan marasiroha alkitabiah dang songoni. Mangihuton akka amanabadia dong. Taingot do na babalu di Sarpat. Dang jolo adong di bana asa marasiroha ibana. Alay holan na tading di bana nama itak sapohul dohop miak na di guri-guri nama di bana. Alay marasiroha do ibana tu si Elia. Contoh Alkitab biah nasomonido, contoh para siniroha. Taingot ma nama rasiroha tu si Naomi dohot si Esther. Ujudi hamoraon na ibana marasiroha. Didok ibana do ihuton akapa nabi itu dia nasi dalau. Moladong mapispis gadumi emei buat madiho papungu-pungu. Adong do hamu namora para siroha nasongoni. Adong do hamu napogos para siroha nasongoni. Holanina mana di bana, alaido di bahin mana manarikon. Adong do namora songoni, parkarejonai dihusipod do tabai akan namardabuan ni nama pispisi, asa diputihi na dipudimi. Gariada hajol maudi mauldo, molo dibereng adong naing memulung, adong naing mamutik-mutihi. Hei, sadaiho. Tu sadako. Alai panggilan Alkitabiah. Ima contohna di badan narubi perjanjian lama. Di perjanjian baru berek kita. Maraduadong dodak danak. Paradehon apala otik. Roti dohot dekke. Ido digadai Yesus. Laho mangalehon maribu halak mangan. Habuluson ni rohan nidak danak do paradehon gabe marlobi-lobi mangan akan ator. Luas semua kadak danaki rotuau. Ay dia kasih songonido harajaun ni debata ninna Yesus. Tai cahi do parro hadak danak di sada sisi. Alai Alkitab mengagungkan parro hadak danak molo di parbagion dohot di habuluson.
Hurian itu hatta adong dope di padang naik baru namar bagi di ulaun ni apostel duai dohot ulaun ni apostel opat di pangga di sibedo artana ipataru hotu huriana asa gabe arta hatopani menjadi milik umum adong do si Priskila dohot si Aquila di si namar bagi alailah sadong do suami istri nagabe mago di si ala di partabunihon na aturan silehonon na tuhuriyay. Hurian itu hatta saulak nari ukurat dia do ukurat tuhita napasidohot tita hudul di siamun ni debata di pabua Tuhan Yesus ditikki marsai mara au dia biti ho ditikki maleau di lehokko daw mangan ditikki ngalian au di parulosi ho paima di soddo pe hosatta paima mangulu do pe hita paima budo pe tangat tau jari-jari tau mangula paima manangi ho do pe pinggolta paima mamereng do pe matatta paima buido pe hita mangkulmit sairodo pe pacariat di hita panggilat tu hita untuk peduli kepada orang yang pantas kita pedulikan na pugus na male na ngalian na tarhur hurian itu hatta pasido hoto dia manang taulahoni out surama dibuka seksi sosial catatan nasinya pigama namar sahid naung tak kunjungi satau parkuriau 2010 sia 2020 pigama naung tak kunjungi mangapuli pigama naung tak kunjungi nama balu nasopot somarama somarina molo diulah kuriai dohot doha mang mangulahon halusi Tuhan inoai di dia doho tikya dong nama balu sitopoton di hatitan di dia doho tikya dong nama le sitopoton di dia doho di tikya dong tarhurung sitopoton di dia doho alusi kita maju naik Tuhan di tangyang tadi ido sugut gabi banget di kita molo upset dope hita noaingon sahat tutikyon kepedulian sosial lopit matangam dok matu Tuhan paturema asa tu taong parhuriaw naneng rong bay maaw sada songon nani halomhom pakai maaw pakai tarok tokon rohakon pakai molo neng merbagi au paradi dia lehok gogo dia unang mabiar au rot rumah sakit lehon ketahanan tubuh natakas dia asa doho tau mangalak kahon bergabung doho tim di huriami hurian itu hatta molo pedang doho tita di tim ni huria totu di punguan-punguan natarohoti parsa hutaota adong do di si seksi sosial doho di week sada sahat wikono adong do di si seksi sosial doho molo nunga marhuria ho sahat 10 tahun 20 tahun 30 tahun 3 hali madohot tomar sosial molo tikina ro Jesusi isukko ahama alsu au pe mabiat songo paddi tau disukku doa
nungola ni dia ho mangalak kapat dita lahu manguluhon mangulahon ulah sosial adong do disagi hokko balat jomi tudongamu namar sahid songo padita hami adong do dihami tupak liat padita TLP upabua matu hamu hurian itu hatta molo mate padita mate inatani padita mate anak konna marsipa punguat do sudi padita laho mangaliho sosial natusi tongoson nami mai tu rekening TLP jaladohot mahami padita munaon gabe papunguhoni di distrik Sapulusia Bekasi tongoson nami mai tu kantor pusat akan napinapungu ni sude padita distrik Sapulusia tu TLP tu pakliat padita marsyurupa padita sarupa do tupak ni padita nang metuai mana padita nang naposo padita nang dihuria na makmur nang dihuria na pugus sarupa de tupak ni padita marsyurupa do padita muna hita ruas ni huria besongonido marsyuru padu hita buasa songoni hurian itu hatta ala terkedepado na marsyuru panon di harajaun ni depata odo senjatata odo diakoni ido asa di HKBP di bae pargodungan kompleks garejai pargodungan doi godung jerat ala di sido dikelola para sirohal ido asa bidang-bidang kompleks ni gereja ala di sido di pature bohado strategi ni huriai gabe mangrubit lingkungan gabe para sinerohaon gabe si idaon pusat perhatian gereja ingot tita jolo ise hita namar huria di huta harubiang nipat ditai setabi perhatian do ala asing do cara merawat nih jo atau jauh ni paditai pe perhatian do ala asing do perawatan ni mola dong pe tobat kolam ikan ni paditai perhatian jo ido pargodungan urian itu hatta memento mori ingot hama matem tarok tokot deba molo ni ingot pondok rangon 3 tahun nai mau umur Tuhan. Pika leleng nai. Mula dong pehupa pengupungu tuise mai sudini. Hubereng di komplek BKKBN perumahan inganan namian. Molo marsepeda pagi ba. Bahat jabu ranggaso nakajabu na belga. Na bulu-bulu jabu. Alanya tarnisukun puasa kosong jabu. Najulu na morajong do sudini. Nuaing kosong dangar mak kontrak. Si halak mak kontrak kamar na gudang belga-belga. HP nuaingon molo berkeluarga pe jol maula ni 20 do ya nakonna. Holam manapun apui dangadong tolak tenaga. Alani saboha-boha pe di papungu-pungu jol mai. Songoni do HP tading ne rangkaso. Ya anak konna ngadi dia so nainganan nai anak konna pe macari do tua hado HP sudine na tapapungu sukum majul hamu tua hado na pinapungu nai marluba manarik ko belga do hamu alayotik di hamu nang tadi kono muna do rekening munai bulun alayotik di hamu tuahan saunari lipat lopet tangannya paturia Tuhan paturia mula dong anak kokku buruku pahupukku dijauh biarlah mereka tangguh mencari kehidupan mereka masing-masing itu cukup tok amar gogoh laki mangalului narik koordinasida ngaluar biasa unang tadikon warisan margulu dan noni
Berkita majo torok ni halak batakina marguru tala ni tading-tadingan. Dukolau na tua-tuana. Dangarong benamar sepak kulingan. Saunari di paingot hatan itu hatta hita. Artata na belga, artata na luar biasa adalah tindakan sosial teh. Kepedulian ta. Unang so peduli kita. Gereja yang luar biasa adalah gereja yang terlihat kepeduliannya. Pandemi COVID-19 sia. Sasitong na paingot kita, paingotok kita. Ola ni dia do kepedulian ta. Ditikisopol dong atay marhosa. Ala ni COVID martaniang do kita. Manang say do holan sapaan. Martang yang bedo kita. Berian itu hatta memento mori. Ingot ari hamamate. Sirangon nado biru-biru boru-boru sian biru-biru tunggal. Yesus madok biru-biru boru-boru ima halak naolo mangulakon pajauon ni Yesus. Mangulaho pajon ni Yesus ada kepedulian sosialnya. Uju maleau dilehok kodau mangan. Uju mauasau dilehok kodau minum. Uju marsai marau telanjang au di baju-baju kodau. Uju hatci tanau rodoho mabuat beta ditu. Halai halak naso perduli. Sedih hari Tuhan hu baju-baju kami ho. Sedih hari Tuhan hulek kami ho mangan. Nasa nabi na hemmu tu sada anggik ko na metmeton na tua udoi. Nasa nabi na hemmu tu padita si mangucongon, tu padita si tidaunon, tu padita si toruson na tua udoi. Hidup Tuhan Yesus. Nasa nabi na hemmu tu tua kos salutna na tua udoi. Nasa nabi rahemu turuas ni huriakon padita na tuau doi ni na Tuhan Yesus. Alani molo hucaki hamu hulatei hamu na mangalatei Yesus. Manang songoni hamu tuau nama baik tu Yesus. Marluba mahita mapahin na rin kani. Marluba mahita. Nai komate do hita siya kasi ang ano. Marsi hatopi. Marsi lilingi. Pichani sodo pe hosa hanguluat na argaw. Marlupa mahita. Ahado na rin gani. Idok Jesus baju-bajui na marsa naray. Lehon mangan na mali. Dulo na tarhurungi. Pakulingi na marsahit. Adok kita nasohya marsahit. Adok kita nasohya mali. Adok kita nasihat terhurung, sudah kita terpenjara do kita, keterpenjara atta, keterbatas atta songo jolma, terbatas do kita songo jolma, dan luar biasa kita, dan tahan bantik kita, itu keterpenjara atta. Marilah saling membantu di dalam keterbatasan kita, supaya kita merdeka. Ido pacuut do kita. Saulak nari, memento mori, ingot ari hamamatem. Alani totong burju sedih haribe, burju songon na pinangido ni Tuhani. Amin.